Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije mbifuriza amahoro, ubuntu bwa Kristo Yesu bubane namwe. Tugeze ku munsi mwiza udasanzwe Imana yaduhaye. Bene data, Imana yabanye natwe muri aya mezi 5 atambutse, kuva mu kwezi kwa mbere kugeza kuri uyu munsi. Yabaye umwizigirwa ku mezi 5 yose. Icubahiro n'amashimwe tubihaye Imana. Ndabashimiye cyane nyine muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Ubuntu bwa Yesu bwiyongeranye ku buzima bwanyu. Uyu munsi ndabafitiye ijambo ryiza riri ku mutima wanje, rimaze iminsi riri ku mutima wanje, rivuga ngo kireyuka. Uku no kwezi kwa gatandatu, witega inkuru nziza. Haleluya! Witega inkuru ikubwira ngo kireyuka. Haleluya! Niryo jambo ndagufitiye kuri uyu munsi. Dusome mu gitabo cya Esiteri, igice cy'umunani, umurongo wa 16 na 17. Haravuga ngo: "Abayuda nabo gica kireyuka, Abayuda nabo gica kireyuka, baranezerwa, barahimbagwa, bagira icubahiro." Haleluya! Hariho igihe tubaho mu buzima, ubuzima buruhije, ubuzima bubabaye, ubuzima bw'agahinda. Haleluya! Abayuda nabo muri Bibiliya yindi iravuga ngo: "Abayuda baraca." Hariho igihe tubaho mu buzima turi mu mwijima, turi ahantu twijiriwe. Aha, ijambo ryiza, twijiriwe, tubabaye. Haleluya! Abayuda nabo baraca, baranezerwa, barahimbagwa, bagira icubahiro. Umurongo wa 17, umurongo wa 17 ukavuga ngo, umurongo wa 17 ni: "Nimaze mu gihugu cyose, mu gisagara cyose aho icyagezo cy'umwami n'ivyo yashinze vyashika, Abayuda baranezerwa, bagahimbagwa, bagatumirana, bakagira umunsi mukuru. Maze abantu benshi bo mu mahanga yo muri ico gihugu batora idini y'Abayuda, ko Abayuda bari babateye ubwoba." Iki gihe, bavandimwe, cyari iki gihe kigoye. Hariho umugabo witwa Hamani yari yarahagurukiye bano bwoko bw'Abayuda, yari yanditse amakete yo kubica ngo baveho. Haleluya! Umunsi umwe, igitondo kimwe, nabo buraca kireyuka. Haleluya! Hari igihe tubaho mu buzima bw'umwijiriro, tukijirirwa, tukamererwa nabi, ariko ndakubwira ngo muri kuno kwezi kireyuka mu izina rya Yesu. Cyeyuke nawe uce. Umunsi cyeyutse, umunsi bwakeye, umunsi nabo ngo hari ibintu bitatu byababayeho: baranezerwa. Umwami Yesu cyeyuke ku buzima bwawe, Imana ikuremera umunezero. Baranezerwa. Haleluya! Ndagusenge ngo Yesu akuremere umunezero kuno kwezi kwa gatandatu, wumva inkuru nziza utigeze wumva mu buzima bwawe. Cyeyuke. Haleluya! Hari ikintu cyari kiri hejuru ubuzima bwawe, ndasenze ngo cyeyuke mu izina rya Yesu. Abayuda nabo gica kireyuka. Iyo cyeyutse, ikintu gikurikira ni iki? Baranezerwa. Bamaze kunezerwa, barahimbagwa. Bamaze guhimbagwa, bagira icubahiro. Hari igihe umuntu ashobora kuba mu gasuzuguro imyaka n'imyaka, ariko kuno kwezi ndaguhanuriye mukundwa, mpagaze muri rino jambo rivuga ngo cyeyuke ku buzima bwawe, nawe unezerwe, nawe uhimbagwe, nawe ugira icubahiro. Abayuda nabo gica kireyuka. Haleluya! Sifa kwa Yesu Masiya. Ndagusengeye ngo cyeyuke ku buzima bwawe. Cyareyutse ijoro rimwe, igitondo kimwe. Haleluya! Ana yari yishiriwe, afite umubabaro mwinshi, amazeranye imyaka myinshi asanga umwana, asaba umwana w'umuhungu. Igitondo kimwe kireyuka. Era aramubwira ngo: "Genda, uhora guhangaze ngo kwiraburanirwa kuva mu maso yiwe." Buraca nawe. Haleluya! Arasaba umwana w'umuhungu, amwita Samweli, aravuga ngo: "Uhoraho uyu niwe nasabye Uhoraho." Haleluya! Ndagusengeye ngo cyeyuke. Amen. Igitabo cya Samweli, aha nyine mu gitabo cya Esiteri, igice cya gatandatu, umurongo wa 3, baravuga ngo: "Nuko umwami arabaza ati: 'Mbega Morodekayi uwo hari ishimwe cyangwa icubahiro yahawe ku bw'ibyo?' Maze abasuku b'umwami barahereza baramwishura bati: 'Ntacyo yahawe.'" Haleluya! Umunsi Morodekayi yishuwe, umwami yari adasinziriye. Haleluya! Umunsi, ijoro, haleluya, Morodekayi cyeyutse, umwami yari adasinziriye. Byagenze gute? Yaraguye, yabuze itiro, ngo ababwira ngo: "Nimuzane ibitabo dusome." Ngo basoma ahantu aho Morodekayi yamutabaye abanzi yoge kumwica. Arasoma, aravuga ngo: "None uyu muntu wangiriye neza gutya, hari icyo twamuhaye?" Baravuga ngo: "Nta na kimwe, mwami we, nta na kimwe twamuhaye." Haleluya! Hari umunsi umwami azabura itiro ku buzima bwawe. Kera kireyuka kuri Morodekayi, Morodekayi aribukwa. Haleluya! Kuno kwezi cyeyuke ku buzima bwawe, nawe wibukwe. Urashobora kuba waratawe, urashobora kuba warasuzuguwe. Umunsi cyeyutse kuri Morodekayi, nawe yaranezerewe, arahimbagwa, agira icubahiro. Bavandimwe, hari igihe tubaho mu buzima bugoye, ariko ndagusengeye ngo cyeyuke ku buzima bwawe, cyeyuke ku bana bawe, cyeyuke ku kazi kawe, unezerwe, uhimbagwe, nawe ugire icubahiro. Haleluya! Hariho umurongo nkunda cyane mu gitabo cya Zaburi uvuga ngo: "Mwambwe utunezeze umunezero ungana n'iminsi twabarijwemo n'imyaka twabonyemo ibyago." Cyeyuke, umwami akunezeze, cyeyuke ku buzima bwawe. Cyareyutse ku buzima bwa Mefibosheti aryamye. Haleluya! Aryamye i Lodebari kwa Makiri, nta makuru yari afite ya Dawidi. Amaze kireyuka, Dawudi aravuga ngo: "Se hari agasigarira ko kwa Dawudi, ko kwa Sawuli koba karasigaye?" Baramubwira ngo: "Arahari." Akana kakamuga kari hehe? Kari yitwa Mefibosheti, kari kwa Makiri i Lodebari. Haleluya! Kireyuka, aramuhamagara, aramubwira ngo: "Ngwino uzurira ku meza yanje nawe." Oh, Mefibosheti aravuga ngo: "Mwami, ko nari meze nk'imbipfuye?" Ego, uko wari umeze kose, cyeyutse ku buzima bwawe. Iyo cyeyutse ugira icubahiro, iyo cyeyutse ugira icubahiro. Abayuda nabo kireyuka, Abayuda nabo baraca. Kuno kwezi ndagusengeye ngo nawe buce ku buzima bwawe. Urashobora kuba wijiriwe, urashobora kuba ubabaye. Abayuda nabo kireyuka, baranezerwa, barahimbagwa, bagira icubahiro. Haleluya! Iri jambo niyo ndagutangarije kuno kwezi kudasanzwe, ngo cyeyuke ku buzima bwawe, ugire icubahiro, uce nawe. Haleluya! Oh, glory to haleluya! Yesu yasanze wa mugabo wari umaze imyaka 38 ari aho kidengeri. Kireyuka, Yesu aramubwira ngo: "Ikorere ikirago cyawe ugende." Aramubwira ngo: "Se mwami, ndagenda ntarinze guca mu ruzi?" Ikorere ikirago cyawe ugende. Turi mu gihe kidasanzwe. Haleluya! Ndagusengeye, muvandimwe mukundwa w'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, umva dusengane nawe muri rino jambo rivuga ngo cyeyuke ku buzima bwawe, nawe unezerwe, nawe uhimbagwe, nawe ugira icubahiro. Baranezerwa, barahimbagwa, nabo bagira icubahiro. Haleluya! Mwami Yesu arangiza ku gasuzuguro mu buzima bwawe, arangiza uko gutabwa. Oh, baranezerwa, barahimbagwa, nabo bagira icubahiro. Reka ndagusengere dufatikanye nawe. Uku kwezi witege ko buca ku buzima bwawe, kireyuka. Uku kwezi cyeyuke, cyeyuke ku bana, cyeyuke ku mugabo wawe, cyeyuke ku rugo rwawe, cyeyuke ku byawe, cyeyuke ku kazi kawe. Kuno kwezi kireyuka, unezerwe, uhimbagwe nawe. Haleluya! Uhimbagwe nawe, ugire icubahiro. Dusenge. Turagukunda Kristo. Haleluya! Oh, glory! Mana yacu, ndasengeye umuntu uri kurankurikirana. Ukwezi kwa gatandatu cyeyuke ku buzima bwe, anezerwe, ahimbagwe, nawe agire icubahiro. Haleluya! Abayuda bari barasuzuguwe, bari baratutswe, bari barashyiriweho amatariki bazopfiraho, ariko igitondo kimwe kireyuka, ico gicu kibi kireyuka ku buzima bwabo, baranezerwa, barahimbagwa, bagira icubahiro. Ndasengeye mwene data ngo ceyuke nawe, ceyuke ku buzima bwiwe, ceyuke ku bana be, ceyuke mu rugo rwiwe. Urakoze cyane, ubahe icubahiro Mwami, icubahiro kibi cyawe, mu izina rya Yesu, amen. Uku kwezi ceyuke ku buzima bwawe. Yesu abahezagire. Mana, mana.